Shalom, mejuah-juah man banta kerina, man bandu kerina perpulungen Tuhan i Runggun Kuta Buluh. I bas pekan kita si pelimaken enda, nuhu ate Tuhan kita gelah tetap erlajar i bas erpekan. Jadi, bujur man bandu kerina si tetap ngikuti seh i bas berngi si pelimaken enda, tetap tutus atendu. Janah sope denga kita benaken i bas pekanta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, KesahNdu si Badia si pengasup kami, persadaken kami tengah-tengah jabu kami, ras pe i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak, i bas kami ndalani pekan doa kami, Tuhan, seh i bas berngi si pelimaken, wari si pelimaken enda. Ngasup kami guna tetap ngikuti bagi si ngena ate Tuhan. Kuasai Tuhan kami alu KesahNdu si Badia, la gia kami ras teman-teman kami, tapi tek kami Tuhan, i ja pe kami ringan, KesahNdu si Badia ngerajai kami. AnakNdu si ngelaken kataNdu, Kam si erkuasa i bas dirina guna ngelaken kerna kata Tuhan. Ngerana dage Kam Tuhan, pakeken babah kemahenNdu guna nurikensa alu payo kata Tuhan man perpulungen Tuhan. Bas gelar Yesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta ka sekali nari isehken kami man bandu. I bas kita memasuki pekan kita si pelimaken enda, si jadi bahan khotbahta, tapi bahan renungenta i bas wari enda e me Mazmur 72 ayat 1 seh 7. Mazmur 72 ayat 1 seh 7, ogeken kami jenda nari. Pertoton guna raja, i bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak-anak raja, man anak raja kebujurenNdu. Gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatina kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihisa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Terjang jenda pengogenta, mejuah-juah sekali nari. Tema si seh man banta berngi enda e me ertoto guna pemimpin bangsa. Jadi kekelengen ni Tuhan, enggo kita masuk ke bas berngi si pelimaken, tah pe wari si pelimaken enda. Dari awal kita ituntun i bas pekan enda, si jadi tema umumta e me sehkenlah pertoton syafaat. Jadi tuk si awal ka lebe memang kita labo hanya ertoto guna dirinta, tapi guna ertoto kerna man kalak si deban. E maka pribadi lepas pribadi kita harus nehken toto terlebih man sekelewetta. Janah si gundari enda kita nehken toto man pemerintah. Kekelengen ni Tuhan, hal si biasa si idah kita kerna pemerintah enda, mekatep kita kerna pemerintah kita sudah terframing atau pe sudah terkondisikan. Pemikiran kita kerna pemerintah enda mungkin apeka situasi corona si gundari enda, melala kita berpikir bahwa pemerintah enda ia terlalu tidak memperdulikan rakyat, mungkin saja bantuan la seh man banta, atau dan lain sebagainya. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi kita sudah terframing atau pe sudah terkotakkan bage, kita sudah susah untuk mengubah pemikiran kita, apeka mediate nandangi pemerintahta. E makana, rikutken i bas bahan ogenta ndai, Mazmur 72, ikatakenna guna kita tetap notoken pemerintah, ntah pe adina bas Alkitab ndai kerna raja. Engkai maka bage? Kerna raja ntah pe pemerintah enda, ia ipilih oleh Dibata, ia ipake Dibata guna nehken sura-sura Dibata ku tengah-tengah doni enda. E maka ia perlu kal pengajaren. E makana nina pemazmur, "Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata. Bereken min man anak raja kebujurenNdu." Artina i bas raja nari mulai, i bas kerina isi jabuna, ras pe anak-anakna kerinana, perlu kebujuren arah Dibata. Sebab adi la ia memakai kebujuren arah Dibata, otomatis i bas ia memerintah pe kari labo banci bage ia. E maka gelah iperentahna bangsandu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Artina, i bas pemerintah enda ia harus adil ras kebujuren perlu i bas tanna guna ipakeken ku tengah-tengah masyarakat si ipimpinna. Dame dingen mehumurlah negeri enda. Pengarapen kalak si tading i bas wilayah-wilayah, e me kedamen, ras pe kai pe si suanna, kai pe si dahikenna, e pasti membawa hasil man isi jabuna. E makana perlu kita situhuna membuka framing atau membuka kotak dalam pikiran kita untuk la menyalahkan pemerintah i bas situasi si gundari enda. Karena kinatana, kekelengen ni Tuhan, pemerintah itu adalah alat Tuhan. Pemerintah itu cara Dibata guna nehken sura-surana ku tengah-tengah doni enda. Yesus sendiri, ia la pernah berseberangan dengan pemerintah, karena memang pemerintahan Yesus bukanlah pemerintahan dunia, tapi pemerintahan Yesus adalah pemerintahan Allah. Ja ia si maba pemerintahan e ku tengah-tengah doni enda, e me pemerintahan si erdolat, pemerintahan si berbeda kal dengan pemerintahan-pemerintahan di dunia ini. E makana perlu kita ngidah pemerintahan Allah enda gelah banci seh bagi pertoton Tuhan si selalu sitotoken man Dibata, Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajan, sehlah min peratenNdu bagi i doni enda, i doni enda bagi ni Surga. Artina, peraten Dibata si i Surga e seh min i tengah-tengah doni enda, gelah labo peraten kita atau labo peraten kedirian dari pemerintah itu yang bekerja, tapi peraten Dibata si idalanken di tengah-tengah pemerintahan kita, di tengah-tengah wilayah kita. E makana perlu kal kita ersada arih, ersada toto guna notoken pemerintah kita. Irunguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatina kalak si kekurangen, italukenna kalak si nindihsa. Itu harapan kita, harapan kerina kalak si erkiniteken man Tuhan, guna raja e, pemimpin e, pemimpin bangsa enda guna tetap ngerunggui si mehuli, janah memberikan hak-hak man kalak si musil, man kalak si kekurangen, ras pe naluken kerina kalak si atena la maba kebujuren i tengah-tengah wilayahna. Jadi, kekelengen ni Tuhan, adi kin kita selalu mengeluh dalam situasi si gundari enda, mari kita bayangkan, seberapa banyak hasil yang kam bawa di dalam keluhanndu untuk kehidupanndu? Berapa banyak? Apai si dengan begitu banyak orang mengeluh, dia membawa kebaikan di tengah-tengah dunia ini? La lit. Kekelengen Tuhan. Satu-satunya cara bagi kita adalah mendoakan pemerintah kita. Notoken ia gelah banci pemerintah enda maba kinibujuren ku tengah-tengah kegeluhenta. E maka kekelengen ni Tuhan, pemerintah yang ada saat ini, baik itu dari tingkat pusat sampai tingkat terendah, itu mungkin kita tidak punya relasi kepada dirinya, mungkin kita tidak punya channel atau pe ngerana pe la pernah. Pak Jokowi kita si tandai ia, tapi ia mungkin la tandaina kita bage. Tapi ada satu pemerintah di tengah-tengah dunia ini yang mau menjadi seorang hamba, yang mau menjadi sama seperti kita, yang mau menjadi seperti diri kita. Si bagi nina pemasmur ndai, si merujuk kepada pengarapan mesianis, e me Yesus Kristus. Pemerintah si peduli dengan kita. Pemerintah si bukan hanya dia memerintah dengan tangan besi, tapi memerintah dengan cinta kasih kepada orang-orang yang dia kasihi. Ya, makana level relationship daripada toto di dalam Perjanjian Lama sudah ditebus oleh Yesus ke dalam relasi yang lebih baru di dalam Perjanjian Baru, di mana Yesus berkata bahwa, "Kamu bukan lagi hamba-Ku, tapi kamu adalah sahabat-Ku. Kam labo nari juak-juak, tapi kam me teman-Ku," nina Yesus. E makana pemerintah si bagenda si jadi teman, em si arapken kita gundari guna nemani kita, jadi temanta i tengah-tengah kegeluhenta. Kai pe situasina gundari, biarlah ini corona ada, tapi kalau kita punya teman yang sebagai teman pe ia ras kita dan dia pun jadi pemerintah juga dan sebagai teman bagi kita, pasti sejahtera kerina rakyatta. E makana silumbaken me totonta man Tuhan, Kekelengen ni Tuhan, gundari enda, e me notoken pemerintah enda bagi Yesus enda min. Ia, dia bukan hanya sebagai pemerintah yang hanya menyuruh-menyuruh saja, tapi pemerintah yang mau mengayomi, yang mau datang ke tengah-tengah masyarakatnya, ke tengah-tengah jemaat Tuhan seperti kita ini, mau menebus kita dengan dirinya, mau menjadi sahabat bagi kita, bahkan mau memberi dirinya untuk kita. Ini yang kita harapkan, kekelengen Tuhan. Mungkin kecewa kam gundari karena pemerintah si lit i sekitarndu mungkin saja. Atau mungkin kam berbeda pandangan politik dengan satu dua hal, oke. Masa bodoh dengan politik, masa bodoh dengan apa yang sudah terjadi. Kam diminta untuk berdoa kepada Tuhan tentang pemerintah. Yesus pe ertoto ia, maka kita pe harus ertoto. Ula lupa totoken pemerintah kita, rikutken pe si enggo iaturken gerejanta. Ertoto guna pemimpin bangsanta. Yakinlah kam, tidak ada satu orang pun yang di luar dari kontrol Tuhan. Pemerintah juga berada dalam genggaman Tuhan. Persoalannya gundari, genggaman Tuhan ini, kuja siarahken ia? Dengan doa-doa orang percaya, kita bisa mengarahkan melalui tangan Tuhan. Pemerintah juga bisa diarahkan untuk melakukan kehendak-Nya bagi kita semuanya, bagi kesejahteraan seluruh masyarakat. E makana i bas gelar kebujuren, nina ayat 7, erdalan kidekah geluhna dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Harapan ayat 7 enda, bicara corona pe situasi gundari seh man banta. Yakinlah kita, la lit sada pe kebiaren kita. Tetap kita semangat i bas ertoto, janah notoken pemerintahta bagi si ngena ate Tuhan i tengah-tengah dirinta. Amin. Tuhan si masu-masu katana, ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Tuhan Bapa kami, katandu Tuhan enggo erdangken kemahenNdu guna anak-anakNdu, gelah banci pe Tuhan tetap si masu-masu katandu, gelah banci turah kesadaren kerina perpulungenNdu Tuhan, guna notoken pemimpin bangsa. Amin gua gia sekali la bagi ukur kami pemimpin kami Tuhan, tapi iberekenNdu man kami guna mimpin kami. Ajari kami, tetap kami notoken, gelah banci baba perubahan kerina pemimpin kami. Rikut ras pemimpin-pemimpin kami pe Tuhan, mulai dari jajaran tertinggi seh terendah, ku tengah-tengah negara kami enda. Pasu-pasuNdu ia. Bereken kepentaren man bana guna ngaturken si mehuli, gelah banci pe kerina kami rakyat si rulo enda banci mejuah-juah kami. Bicara kai pe si terjadi Tuhan, aman kami bersama dengan Tuhan, bersama dengan pemerintah kami. Bujur Tuhan, enda me toto kami, reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Dibata si masu-masu katana.